kiwange Sanake sanake sanako Ayo gusto. Ese onye tomanyiri Orachandeke pi Ese onye tomanyiri Orachandeke pi Chikone kishoni Chikone kishoni Chikone kishoni Onye tobwati chikone kishoni Ngokumiore Chikone kishoni Chikone kishoni Chikone kishoni Onye tobwati chikone kishoni Ngokumiore Kila kone kishoni okwebanga Botaragere noe na matanga Ogotumwa elaini paka eyetinga Naende Nyakwara. igotanyare gopinga Orosiri kende iga abwo, nyogokoro nki abaroseri? Ase ki igo bono ase eng'encho korwa nasogete emambia ake, bono ase eng'encho naye nkwarora ase nasogete korwa mambia nkware komokani, igo omorosi noyo erongori. Ase ki igo bono ase eng'encho, ekero ritoke ndiarenge iga amo riare gosabwa. Sabora ng'a nonya ritoke erio ase gose ng'aki bono, sabora ng'a ritoke eri. Ase ki ritoke ne rigetagara rende, sabora egento eke na ekeyia. Bono ya ritoke erio ase eng'encho ne rikong'u riarenge ntaete orore, kora iga, nonya na abana bane, genda abae ritoke eri ne rikong'u kwarorire? Ritoke eri ne rikong'u, eh, naye bwata baba, genda akabesi egetunguo korwa maate angocha ande gocha, sawa. Baisibani, nakorire ebitunguo gose naretire egento beka basi egento eke gekong'u tata, sabora ase kong'i sabora tata, buna iga, sabora eria eh, okong'e sabora. Tata egento eke akong'ete kwanza, sasa sabora ritoke eri, sabora iga. Kora iga abana bane, tosabore torarigie torare, naende bokiire ndore gose ninyore ebituma ase gete narenge, nasariwu mbora mwarora, ndore gose ninkabese omonto gete, ang'e ebituma, sawa eh. Bobe gaki momura ominto nache antige nonya na ebinto ase natigerete gaki noo bire, naki gose ngocha nakora gaki. Gaki ne chikondo akora nsomi, naki gose kiachia kogera nachia koeng'aina gose gaki. Inche ntigari rero gaki. Gaki inki Inki nakorire? Ing'o inki nakorire gaki? Moisiki gaki Tata gaki, otamire, ong'orokirie ebirenge, sawa, ase ebi timbwati mago magoro, rero tokorendana, tinkoraboka ase eringa buna eye, omoiseke ogokora ebinto biaye, rero tokogenda rende tiga nende ekero, ndete ekerogo naro aikaranse amoganie, ebinto ebi biane kwanza, chingoko echi naende omonye konyogerera igaa kwenda kwendeko. Nakora chikondo, omwana aso asome, omwana bwangire gosoma, abaisia atebererete naki bono ngocha nakora lakini obo tindi komotiga. Kerubo, kerubo, aye na omokong'u, sawa. Eh, okwansa ng'ende gochia ase enyomba omoganyire saa hii saa moja, ime ngocha are, ororane naye. Aye tama kabisa. Supermarket goko na gwete bagogodauti norwara pi ore ari maututi negitari nabo batagwatenda ese yonye tomanyiri orachandeke pi ese yonye tomanyiri orachandeke pi chikone kishoni chikone kishoni chikone kishoni onye tobwati chikone kishoni.